अच्छा चलो हमने पढ़ दिया पढ़ दिया 2 লাখ 10 হাজার টাকা সমীরা খাইছে রাস্তা দিয়া 2 লাখ 10 হাজার টাকা রাংসা সমীরা রাস্তা নি রাং কুচেছরান সমীরা জানেন Hello, Hello. sir, Podoloson sir dangka. Aja sir, nang may terangman hingkay tabuk sini takuk David Mura sini Facebook page je nung mani jenrok mane rang puisa ni kisa kese kerengge dorbarang lai je bini Facebook page sejang nung mani mane mang application nung mani awo tui tam sanai san awo bomo hai bepat Ini je suiman nok nor David Mura Singni. iko gonta kaisa sekang Tamunukha. arbo tabuk nini bumung khojak hingkay rang kok banglayai Juba Morchani Somir MDC Padma Tripura Song rang chawi Juba Morcha Somir by kok banglai mani ne video kicha clip rijakta Abo norok jotono saimano chinar miya mukhyamantri phaika. Mukhyamantri ni kaisa jonosabha thangka miya norok joto saiman khana blei. Ani dokhin tibanar 22 kathale media rajapuro. O mukhyamantri phainani sekang kisu rasta hamya tongmani bono phagphugo je rasta hamya tongmani. O rasta no maintenance khlainani je contractor rok kuri je phaimani. Borong ni thane boro rang sanoi nyai tipra motani jrai rok rasta no kasoi tongkha. Rasta kam khlairia. Eko rasta no angtang bong dom nukanor imno samuno tamni development khai mane kaso development ni chini mukhyamantri phainani rok siade o rasta no ta kaso de hinmani. Eko borok tipra motani kisu netritto tongo aro borok kia ka phoine ra contractor no rang sanpun 2,30,000 budikade. Eko rang sanmar thangwani ang borok no domung ruikhata. Bude abntui rok no bude borok chajagli yongoi borok tipra motani borok bude video rok khair kanata. Amtui rok swa gonyo khlai. Actually abo hai video phamen kono problem ya problem ongka 22 kathale media rajapur kendro miya je jonosabha theke 8,000 budikade. অনেক বড় জনসভা নুকুইনে পাই আছি ওই তো ওই নাইবো কবর সবর হাইনি ও পাগলে কি না কই ছাগলে কি না খায় আবই কতগুলো বড় সানাই দঙ্গো তা আবো আমি তো হাইনো চুমকুনো অব কন্নপাত খাইয়া তার মানে ও যে কক্সি জাজামনি takuk David Mura sini bekhate abo সম্পূর্ণ tatal আবো hingka bini borong no o rang sanai rok ang je siman mote ta o contractor sagar samungka sonai rabo borong no contractor no samungka soini borong bini borong no hini khanao ang klai hini khanao ya kisu borok phai sapai ka gang thang nai kha bini borok aro jodi contractor no jodi rangka soinai jodi samung bondok lai te ka o video camera sabuk lai kamon ba ang public thang sungna nai buji ka de an BJP borok ta an video klai bang no hoya na bole bini tipra motare boro oro tongu tar mane contractor no samungka sonan pro tipra motare boro oro tongu eko tong pro borok bude video klai nyang borok no domki ro katani samungka so no somoi video klai ro lai kana ta hangka borok no aro no proman je borok no lama kaso onno ene samung no ka tonnai borok no edisibo rasta khlai riya tei kroi rang sannai unji sini rong ni rang sanai alai ni borok no bole abo chung kisi kori aro involve kori sir tabu khaw development ni samung abo choli tong na choli liya abo to choli paijak CM phainani ni sekang abo to rasta je khlainani joto khlai paijak rasta to choli paijak joto ke sir abon no nang bai yang mai dom kiru dang ma pore ke joto thangmai paika buji ke de hai tang ke je boro camera khlaini boto debini yago camera soimani tamba debini borong no ta abo buji de tipra motani ke tipra motan borlo rasta ka den tan thangba buji ka tipra motan borok se abo sir oro te kaisa kok masang sinai jedio democracy country tongo bacheng
oro janjani hamjama jotmo khelai phiaba কয়েকদিন রমই নরম nugo মানে kaisa te kaisa no ব্যক্তিগত আক্রমণ khelai tongmani abole bobo hai cholai tongo Ang sanno personal ke buna attack khaya ang ke buna bumung khurinya ang ke buna attack khaya political babe ang thau personal ke buna bumung nawinya ang ke buna attack khaya nung no nukha noro ke ang ke buna personal attack khaiman bumung khuroi abahai সভ্যতা চিনি করি abahai সংস্কৃতি চিনি করি chung personal attack khainani political গত ভাবে chung অনেক কিছু কক সাউ কিন্তু ব্যক্তিগত ভাবে ke buna chung personal attack khaya sir gaya aboni bagi no nang bai odi bojaro ma kreng mani sir belai belai hambai hambai hambai